Dzień dobry. Dzień dobry. Marcin już przedstawił tutaj i mnie, i naszego gościa. Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać. I myślę, że od razu przejdźmy do pytań, ponieważ mam tutaj przy sobie dwie książki pana Marcina. To jest Komisarz Hanusik, część pierwsza i część piąta. Tak się zdarzyło, że te akurat mam pod ręką i mogłam też porównać na przykład język w nich, więc tego o to też bym chciała dopytać. Natomiast zacznijmy sobie od tego, że bardzo w trakcie lektury zainteresował mnie wątek Londynu jako miasta, który się pojawia w treści zarówno pierwszej książki, jak i piątej. Właściwie zaczynamy od Londynu i jestem ciekawa, dlaczego Londyn, dlaczego akurat to miasto? Tak, Blank to jest Cufal, prawie Terowski pija też ze Folki, która jest z Londynu. Tak się pani na to pokładało. Dziękuję za pytanie. Przede wszystkim trzeba przeprosić wszystkich, które nas słuchają i panią Zofię też, żeby dać dzisiaj trochę kucą, trochę byta z grypie, bo mam właśnie ryma. Także przeborcie, jak tutaj wokalnie to nie będzie tak, jak powinno wszystko wyglądać. Po jakiemu Londyn? To nie jest do końca richtig Zufall, tutaj ta pani fajnie wychytała. Celem nadrzędnym było trochę wykludzenie tej Śląszczyzny z tego placu pod Familokiem. Bo wy znacie te wszystkie stereotypy, ja? Jak się goda o Śląsku i po Śląsku, no ta akcja powinna siedzieć na zicher na placu, kaś jakiś tam ląb pije piwo albo i kozioła pije, kaj ma prawie kulę rolady i woniają te rolady z tego okna na pierwszym stoku, bajtle jakaś tam grają we futbol, nie, i to jest ten Śląsk jaki znamy. I to nie jest tak, że jest tych wrogiem tych łobrosków. I ofest twoja tym obroskom. Ja żałuję, że nie mogę ich każdego dnia oglądać, ale też przeciwią się temu, co by zawierać nasza śląskość ino w tym jednym obrosku, bo tak naprawdę to poza Śląsk to jest nasz heimat, który ma 1000 lat swojej historii i który oprócz tego, że miał te bajtle, które grają we futbol na placu, miał też swoich Anselmów, Eforynów i inkszych postaci z skali po prostu europejskiej. I za teraz co dzieło mi się było to, żeby właśnie ta śląskość wykludzić ze Śląska, wykludzić z Polski i postawić ją trochę właśnie w skali europejskiej, w skali światowej, w skali kosmopolitycznej. I które miasto lepiej może robić za symbol tej światowości, tej uniwersalności. No myślę, że przede wszystkim to będzie Londyn i Nowy Jork, a tak się składa, że z tych dwóch miast to znam Londyn lepiej, bo w Nowym Jorku jeszcze do tej pory nie był. Jak kiedyś będzie mi dane pojechać z Bydzuchem do Nowego Jorku, na które też jego do srogo oponka, srogo jabłko, to można kiedyś tam też Hanusik albo inny bohater mojej książki też będzie realizować do tych Ameryki, do tego Nowego Jorku. Ale richtig, ten Londyn to miał właśnie być ten aspekt globalności, aspekt kosmopolityczny z uniwersalności pokuplowany ze Śląszczyzną i to nie jest ino w Hanusiku, bo jak gdyby całki projekt, co powiedział Szekspir, czyli ten cykl godek śląsko-angielskich też miał na celu to samo, czy choby sztuka teatralna, która wystawia Terowski Teatr dla dorosłych z Bierunia, która się mianuje Hollywood na placu, kaj prawie zaczyna się od kręcenia takiego filmu paradokumentalnego, który się właśnie nazywa na placu w Bieruniu, kaj jakiś tam łożyrok pije gorzoła, jakaś tam klejzbaby klachają na tym placu, a wreszcie się okazuje, że pojawiają się też rube ujki z Hollywoodu z Reisentaszą, z dolarami i ta fabuła z placu w Bieruniu się też dało przekludzić właśnie do Hollywoodu. Bardzo dziękuję. Rzeczywiście nie pomyślałam o tym aspekcie kosmopolitycznym i faktycznie wyniesienie śląskości do tych miast kosmopolitycznych jest bardzo ciekawym zabiegiem. I a propos jeszcze Londynu, może jeszcze angielszczyzny, ponieważ z tego co wiem, no to również jest to język, którym się pan posługuje w stopniu mistrzowskim. Uczył i uczy pan nadal, prawda, języka angielskiego. I w związku z tym chciałam zapytać o taki
aspekt osobowości, która jest kształtowana przez język. Tak się czasem mówi, że język, w którym mówimy, w pewien sposób determinuje naszą osobowość, ale też język sam w sobie zawiera pewne cechy i chciałam zapytać o takie cechy języka śląskiego. Jak to jest u Pana? Ma Pan porównanie kilku języków. Jak Pan to widzi? Czy śląszczyzna wpływa na sposób, w jaki się komunikujemy, też na takim poziomie i metaforycznym, bądź bardziej przyziemnym, nie przyziemnym, bardziej wprost, może w ten sposób? Muszę powiedzieć, że ja. Boję się tego powiedzieć, boję się trochę tych stereotypów, które gadają, że Ślązoki zawsze gadają prawda, bo nie da się powiedzieć nieprawdy po śląsku, to jest nieprawda. Tak naprawdę ilość wichlerzy, ludzi, którzy gadają nieprawda u Ślązoków jest tako samo jak w każdej inkwinacji, ale są pewne cechy śląskości, które wpływają na sposób patrzenia na świat użytkowników, używaczy tej śląskiej kotki. Myślę, że idzie powiedzieć, że śląski to jest taki język fest akuratny, język, którym fajnie idzie coś chycić, prawda? I kiedy że idzie tym językiem, tym słowem chycić coś, to myślę, że są w stanie już trochę tutaj intuicyjnie zgodnąć, o co mi się rozchodzi. Idzie go chycić blisko i tak fest direct, fest wprost. Język angielski fest się nadawał do języka dyplomacji, języka dżentelmenów. To śląski jest może przez to trochę bardziej dosadny, trochę bardziej może rubawny. Dzięki temu nawet jak te śląskie kabarety, śląskie wice, o których już gotowych tyle, że chcemy trochę od nich odchodzić, bo trochę te wahadło się nam za bardzo poleciało w kierunku właśnie tych wiców. Jak patrzymy na te śląskie wice, w których często jest za dużo wulgaryzmów, za dużo bezpośredniości i porównujemy choby to z takim klasycznym angielskim humorem, choby z latającego, furgającego cyrku Monty Pythona, kaj ta gotka chopów, które pokończyli Oxford czy Cambridge, jest tako bardziej trochę furgająco, płynno, bardziej na okrągło, a mnie się nadawało do tego chycenia. Także nie da się ukryć, że jest coś takiego, że sposób, w jaki my używamy, gotka, jaki my używamy, też ma wpływ na to, jak my myślimy, jakie są nasze relacje z tymi, do których gotowy prawie. Myślę, że to jest wartość śląszczyzny, że to jest kolejny aspekt naddany, prawda? To, że możemy w ten sposób uchwycić rzeczywistość i to jest kolejna rzecz, która kształtuje tę tożsamość śląską, więc dla mnie to nie jest na pewno ujma, żeby tak tę tożsamość na tym opierać. A jeżeli chodzi o samego Hanusika, to jestem ciekawa samej postaci, to znaczy jak ona powstała, bo mówimy tutaj o powieści, czyli o takiej strukturze narracyjnej zamkniętej i ciekawi mnie, czy były jakieś postaci, które zainspirowały powstanie komisarza? Czemu to jest akurat policjant? Czy to dlatego, że to jest kryminał, forma kryminału? Czy skąd się ta postać wzięła? Dlaczego akurat ta? By tak dodać, prawda, to nie było tak, że Jorzech chciał i postanowiły spędzić pora dni, analizując, konstruując charakter, osobowość postaci, która się potem będzie pojawiać w 5 albo i więcej książkach. To był przez tak naprawdę, kiedy ja przyszedłem na pomysł napisania czegoś o komisarzu Hanusiku, to ja nie wiedziałem, czy to będzie jedna strona jakiegoś tekstu, który potem pójdzie do szufladki i z tej szufladki więcej na zewnątrz nie wlezie. Czy to będzie jedna aktówka, sztuka teatralna, która płaci na jeden konkurs i więcej do niej nie wróca. Czy to będzie jakieś opowiadanie, jakaś rozprawka jedna na poranoście stron, czy ewentualnie jeden rozdział jednej książki. Jak ja bych wiedział, że po tych pierwszych paru zdaniach o komisarzu Hanusiku, potem jeszcze napiszę 11 innych rozdziałów, które Peter Długosz, którego bym tutaj przed chwilą, wielki mecenas śląskiej literatury wydał, a potem ludzie to będą chcieli oglądać i kupować i czytać i jeszcze wydą 4 kolejne tomy książek o tej samej postaci, to ja bych na zicher bardziej odpowiedzialnie, na zicher bardziej konstruktywnie bych począł do budowania tej postaci. A to był trochę przesuw, ale to było trochę tak, że no to bierzemy jakiegoś tam chłopka i on będzie taki trochę stereotypowym Ślązokiem, stąd Hanusik w pierwszej tajli
trochę tego piwa za dużo pije, potem uznał, że no nie no, skoro ta postać musi pojawić drugi i trzeci raz, to on nie może dawać takiego złego przykładu, więc się musi przeciepać tego piwa na frykanie bardziej krepi, tak jak to robią zaś kosmopolityczny wątek, tak jak to robią amerykańskie policaje, prawda? Ale był to taki richtig trochę stereotypowy śląski hop, który miał też trochę we mnie. I ta ewolucja, jeżeli byście czytali książki o komisarzu Hanusiku, to byście pewnie dali pozór na to, że on też trochę ewoluuje psychologicznie i emocjonalnie. I ten Hanusik z 5. tajli to już nie jest taki prosty Ślązok z 1. tajli i jeżeli też już chyba nie jest takim prostym Ślązokiem, jakim Bołek, jak pisał w 2014 roku pierwsza tajla komisarza Hanusika. I ja myślę, że pani tutaj zadała te pytania, a pani już sama pierw wychytała te inspiracje, które się pojawiają w Hanusiku. W nim tam trochę jest jakichś tam detektywów z popkultury. W to oglądał filmy o inspektorze Harrym Callaghanie, zmaraszczony brudny Harry, to do pozoru, że on tam też czasami ciepnie jakimś ausdrukiem kieruje Derek przełożonym tekstem z brudnego Harego na śląsko-gotka. Trochę z Bonda, trochę z Holmes, tam też nawet to jest napisane na pierwszej znajdzie pierwszy tajli. Także to taki trochę miszunk tych wszystkich detektywów śledczych, które w naszym zbiorczy wyobraźni jakaś tam fungują, plus te cechy typowego śląskiego hopa. Tak, zdecydowanie to pierwsza część i 5. część widać ewolucję postaci i to myślę, że ją bardzo ożywia. Hanusik jest bardzo realną postacią i dobrze zbudowaną i w związku z tym też do tego, co żyje i co też jest bohaterem, a właściwie bohaterką pana książek, to sama w sobie śląszczyzna. Tak bym powiedziała, że również można do bohaterek ją zaliczyć, a to dlatego, że pierwszy tom to jest rok 2014, prawda? Ten ostatni to już 24. No i chciałam zapytać o śląszczyznę ogólnie. Jak ta słyszana na ulicy, ale też ta w książkach się zmieniła? Jak pan to odczuwa? Czy w ogóle zauważa? Czy to jest język, który ulega stałym przemianom z pana perspektywy? Oczywiście. Znaczy, jak ja bym był w stanie znosić, a to jest chyba nawet wykonalne, Kaś na twardym dysku, jakiś pierwszy draft, pierwszą wersję jeszcze w Wordzie Hanusika, którą napisałeś, to myślę, że teraz by powiedział, ale to nie jest po śląsku. Mało tego, ta pierwsza tajla komisarza Hanusika, która tak się mianuje, taki ma tytuł, jak są główny bohater, kierowca potem podlegała korekcie hopów wybitnych znawców śląskiej gotki, to był Rafał Szyma, pierwszym korektorem pierwszej tajli, dobrze go dom, jak nie to potem Peter mnie skoryguje, ale to był nazwisko Rafał Szyma. Tak. Też wiemy już, że te konsensusy, do których my dochodzili w gronie kodyfikatorów śląskiej gotki, potem się też zmieniały. Na zicher my wszyscy ewoluujemy. Na zicher coś, co używałem 11 lat temu, jak pisałem pierwszego Hanusika, używałem tego bardziej intuicyjnie. Teraz już każdy z nas to regularnie czyta literaturę pisaną po śląsku na trasie oswoju z tymi prawidłami, które choby profesor Henryk Jaroszewicz spisał we swoich prawidłach śląskiej gotki, że teraz już wiemy, po jakiemu to tak funguje, a nie inaczej. Niektóre rzeczy, które erbnął we śląskiej gotce jeszcze od moich stażyków Opy, teraz już wiem, że to była bardziej taka ich maniera i trochę to jest bolesne, trochę mi jest żal, ale muszę od tego odchodzić, bo wiem, że jednak nie jest to blank do końca zgodne z tym konsensusem, do jakiego my endlich udało się nam dojść. Ale myślę, że to, co się nie zmieni, to w dalszym ciągu, no będę tego pilnował, jakbym miał to kiedyś stracić, to myślę, że w ten czas pisanie moje po śląsku blank nie będzie miało sensu. W dalszym ciągu to jest ta śląszczyzna, którą rzecz słyszał u moich stażyków, którą jak oni by usłyszeli, to by nie powiedzieli, synek, ale ty widziwiosz, tak w żadnym po śląsku nie godo.
i no, to będzie miało ten duży naturalny klang śląszczyzny. Nie powiem, że na placu, bo to, co my na placu godali, nam się zdawało, że to jest po śląsku, to blank po śląsku nie było, także bardziej powiem, że to jak godali po śląsku moje starzyki czy moja prastarka. No i kwestia właśnie wyniesienia tego języka, prawda, i do Londynu, ale też użycie słów zupełnie współczesnych. Ja też chciałam bardzo docenić coś, co znajduje się na początku i to pierwszej części, czyli rozmowę z Hanusika z jego własną Omą. Rozmawiają o zmianie, jaka zaszła w odbiorze słowa pieron i tym, że ono zdecydowanie złagodniało, prawda, z biegiem lat i oczywiście to jest pozycja z 2014 roku, natomiast to jest taka namacalna zmiana, którą Pan uchwycił, którą zapisał i która staje się też takim dokumentem tych zmian językowych, które zachodzą. Więc tutaj chciałam zwrócić na to uwagę, bo zaznaczyłam sobie aż ten fragment, bardzo zrobił na mnie wrażenie, jeżeli chodzi o właśnie takie wyczucie językowe. A jeszcze przechodząc do kwestii redakcji, bo to też mnie bardzo interesuje, jak to w ogóle było ze znalezieniem wydawcy dla książki pisanej po śląsku? Czy to najpierw było tak, że była książka i poszukiwany był wydawca, czy to może to Pana praca została zauważona i zaproszona do współpracy? Marcin powiedział chwilę temu, że my nie są z kuli kurtuazji i nie wiem, jak Pani na to pytanie odpowiedzieć, co by nie było kurtuazyjnie, co by nie było, że chwola chopa, którego już my tutaj chwalili. Znaczy odpowiedź się zawiera w dwóch słowach i słowo pierwsze to jest Peter, a słowo drugie to jest Długosz. Peter Długosz to jest hobby, bez którego śląska literatura i śląski język na zicher by nie były w tym miejscu, kaj są dzisiaj. Ja Petra Długosza znałem wcześniej. Znaliśmy się z tego, że robiliśmy za darmo dużo rzeczy do naszego Heimatu Śląskiego. My się poznali w takiej organizacji pozarządowej, która się mianowała Młodzież Górnośląska. I ten nasz kontakt, potem jak Peter stwierdził, że chce wziąć się za prowadzenie firmy, która będzie wydawać te książki, no to wiadomo, było klar, że jedyna osoba, która jest w stanie zaryzykować, a to było 11 lat temu i tak naprawdę w ten czas my nie wiedzieli, czy książka pisana blank po śląsku kupi 50 ludzi, czy kupi 100 osób, czy kupi 500 osób. Ten pierwszy nakład teraz nie chcę powiedzieć nieprawdy, nawet nie wiem, czy to było 1000 egzemplarzy, czy ino 500 egzemplarzy, a potem też nie chcę powiedzieć nieprawdy, ale wydawało mi się 15 razy chyba był już dodruk, bo to richtig spłaciło Petrowi blank gibko. I był to taki richtig jeden wielki eksperyment, ale w ten czas Peter by nie powiedział, wiesz co, jestem w stanie zainwestować w to pieniądze, zobaczymy, to się może sprzedać. Nie wiem, czy ja bym miał takie przekonanie, że jestem w stanie ponieść jechać do innego wydawcy i powiedzieć, mam takie coś po śląsku marketnego, weźcie to, wydajcie może bez 100 egzemplarzy, może ktoś się to kupi, postawi taki marketny gieszynk jakaś tam na półce, albo będzie pokazywał, jak ktoś do niego przyjdzie z bezuchem, wejrzyj, on taką marketną książkę, jeszcze że nie czytał, ale wejrzyj, ona jest pisana blank po śląsku. No i teraz się okazało, że to, co robi Peter Długosz, jest w stanie, mam nadzieję, przynajmniej najczęściej zarobić na siebie, chociaż Peter, jeśli powiedzieć, milionerem z kolei tego nie został. No i teraz już przez te ostatnie 10 lat każdego roku wydało się kolejnych pora książek, coraz to wyższej i wyższej jakości pisanych blank po śląsku. I myślę, że to jest przy okazji fantastyczne nawiązanie do tego, żeby kupować książki i korzystać z tego rabatu, który wpadł. Jeżeli chodzi jeszcze o odbiór i recepcję książek wśród czytelników, szukałam różnych opinii w internecie i wpadła mi w oko szczególnie jedna. Ona była w serwisie, na platformie audiobookowej, gdzie czytelnik bardzo książkę pochwalił. Ona się odnosiła do pierwszej części komisarza Hanusika. Co interesuje mnie szczególnie, podkreślił swoje nieśląskie pochodzenie i nieznajomość języka śląskiego, a mimo to, zresztą tu podobnie do mnie, zrozumiał
całość. I tutaj też moje pytanie jeszcze przed premierą pierwszej książki, jak sobie pan wyobrażał swoich odbiorców, że do kogo one będą trafiać? Czy to będą raczej Ślązacy, czy może właśnie Ślązacy, których językiem nie był śląski jako pierwszy, czy może tylko czytelnicy polscy? Jak to było? Tutaj widzę, Peter Dukow mnie koryguje, że Tajla pierwsza miała do druk 17 razy, a nie 15 razy. Ciężko to porachować wszystko. Znaczy, myślę, że na Zicher pisałem przede wszystkim o Ślązokach, przede wszystkim o ludziach, które chcieliby tego, co ja bych sam chciał. Czyli ja bych chciał poczytać w gotce, które ja używam, o ludziach, których ja znam i o placach, w których ja bywał, w których ja mieszkam. I feedback ludzie odpowiedzieli mi też nieraz właśnie w ten sposób, że to jest to, na co czekali, a że oni kiedyś tam w tych postaciach, które się pojawiają w tych książkach, widzą trochę swoich ojców, swoich ujków, swoich strażników, swoich kamratów, że rady poczytają o tym, co działo się, nie wiem, na Bykowinie, w Rudzie Śląskiej, czy w Szopienicach, czy na Zawodziu, skąd ja też są pochodza. I myślę, że Ślązoki potrzebują książek pisanych o Śląsku, po śląsku, ale czy też przy okazji chciałem trochę opowiedzieć o tym Śląsku tym, którzy nie znają go za dobrze, może bardziej tym, którzy się przykludzili tutaj na Śląsk, ale pomimo tego, że już mieszkałem tutaj drugie, nieraz trzecie pokolenie, to tylko dają, że my są przyjezdne. Pani zna takich ludzi, no moje ojcy się tutaj przykludzili w latach 60., 70., ale Jowek nie jest Ślązok, jeśli nie czuje Ślązokiem. Myślę, że gadać im o Śląsku po polsku, to też nie jest to samo. Coś tutaj się traci w tej naszej translacji, także myślę, że tym medium optymalnym do gadania o Śląsku jest śląsko-gotka. I zawdy rok słucham tego, co pani godo, że ktoś, kto nie jest ze Śląska i jak gdyby śląsko-gotka nie jemu jest dobrze znano, jest w stanie spokopić i mieć szpas ze słuchaniem tego audiobooka albo z czytaniem tej książki. I też trzeba powiedzieć, że ta śląsko-gotka, którą Jorzech używał do pisania pierwszej tajli komisarza Hanusika, jest chyba trochę mniej hermetyczna od tej gotki, która potem się była wkrócona z każdą kolejną tajlą. Może ten śląski jest mniej śląski, mniej poprawny niż był potem. Także jak ktoś się mnie pyta, czy to ma znaczenie, w jakim ordynku, w jakiej kolejności czytamy te książki, no teoretycznie nie ma to znaczenia, bo idzie zacząć od tajli 4, potem 5, 2, 1 i 3, ale jak ktoś nie czuje się blank kompetentny, jak chodzi o czytanie i słuchanie po śląsku, to można lichtis ta pierwsza tajla, która jest taką trochę rozmiękczoną, basicową śląszczyzną pisano, no i ewentualnie ta tajla o Fnupoku, która ma wersja polsko i śląsko. Są strony nieparzyste po polsku i parzyste po śląsku, także jak gdyby to jest od razu idzie z słownikiem polsko-śląskim, to są te tajle, od których byłoby no i łatwiej, najlepiej zacząć. I to jest zdecydowanie widoczne, bo tak jak powiedziałam, no, ja potrzebowałam słownika, żeby część rzeczy odczytać w części 5, w tej konkretnie, czyli ten język się zmienia i teraz jak się panu wydaje, no moim zdaniem to jest na korzyść, bo ktoś, kto sięga po część pierwszą i sięgnie dalej, będzie się wdrażał coraz bardziej w ten język, a niekoniecznie będzie aż taką barierą. Właśnie może ta egalitarność pierwszej części działa na korzyść czytelnictwa po śląsku. Znaczy, myślę, że ta elitarność w kontrze do tej egalitarności, o której pani godo, też często może wynikać ze znaków diakrytycznych, które są niezbędne do pewnego zapisu skodyfikowany śląszczyzny. Także jeżeli ktoś nas słucha Teroski i go no ja bych poczytał te książki, bo audiobooki słuchałem i się je fajnie słucha, ale jak ja tam widzę te kreski i te ptoszki, te makrony i te cyrkumfleksy, to ja mam tego wszystkiego dość, jeśli tego nie będę uczył na stare lata, będę sobie wolał tego posłuchać. Naprawdę ja zachęcam, co by te znaki diakrytyczne, które są ino 2 u mnie, bo ja nie piszę pełnym ślabikorzem.
to jest uproszczona wersja Ślabikorza, żeby te znaki diakrytyczne was nie zniechęcały do czytania literatury śląskiej. Na zicher te labializowane o, czyli te łow, łonaczyć, łoknie, łon, łona i te pochylone o, które słyszymy w razach śląsk i wągel, to nie jest coś, co jest w stanie was powstrzymać od czytania po śląsku. Dejcie szansa, poczytajcie parę pierwszych stron i to jest do pochytania. Myślę, że to jest często ta bariera, na której się zatrzymują ludzie. I ja tutaj nawet sobie też zaznaczyłam na koniec w słowach redaktora, że takie zdanie, że straciła się literka O, z Kiszkere jego żyje się, to będzie czytać Ślązokom z Opolskiego. Ale mówię jako Ślązaczka z Opolskiego, jak już wiem, że to jest O, no to już bym dała radę przeczytać, więc czy może w przyszłych książkach już ten alfabet śląski zostanie jeszcze podwyższony, jeżeli chodzi o poziom wtajemniczenia w czytanie po śląsku? Tego nie wiem. Przywiązałem się do pisania w tym uproszczonym ślabikorzu. Nie wykluczam tego, że presja jest w stanie mnie skłonić do takiej zmiany, ale wiem też, że dużo osób godo, że im się bardzo, bardzo fajnie w tej wersji czyta. Są do zapamiętania ino dwa dźwięki, które potem stają się już do nich decyzje automatyczne. A tak naprawdę to myślę, że jest takie zdanie, które mówię z tych fest, rot i to jest jakieś tam jedno motto, które mi przyświeca, że Ślązoki niezależnie od tego, czy one są z Łopola, z Kotorza, z Rybnika, z Katowic albo z Cieszyna, tak naprawdę zawsze się dogadają. Oni się dogadają i na poziomie gotki godany, gotki werbalnej i na poziomie pisania i czytania też. Także ja czuję to i w to głęboko wierzę, że literatura śląskojęzyczna to może być taka płaszczyzna, która buduje ta jedność Ślązoków z rozmaitych talii naszego Heimatu. I to by była fantastyczna opcja. Mam nadzieję, że to się dzieje, bo no, dzięki Pana książkom ludzie się, myślę, że zachęcają do tego, żeby sięgać i po język, i też po kolejne książki. I to jest dość intuicyjna, taka przez osmozę nauka najprzyjemniejsza. I a propos nauki języków, no to funkcjonuje też takie stwierdzenie, że nauczymy się języka obcego dopiero, kiedy poznamy metafory tego języka, prawda? Kiedy tak głęboko w niego wejdziemy, że będziemy w stanie zrozumieć na przykład poezję. I jestem ciekawa, jak to jest tak prościej, jeżeli chodzi o metaforykę z frazeologizmami w języku śląskim. Ile ich jest, jak one funkcjonują, czy świadomie ich Pan używa, czy może podświadomie, czy one po prostu się pojawiają w książkach? Znaczy, myślę, że są takie dwa zbiory, dwie sorty tych frazeologizmów śląskich. Jedne to są te, których my używali są na Śląsku od wielu pokoleń i każdy z nas jest a inne to są te, które my dopiero wynokwiamy teroski. I prawie teroski chcę też tutaj spojrzeć na slajdy z kursu pisania po śląsku, który my kludzili łońskiego roku nie tak dawno w Teatrze Śląskim. Mieli też zajęcia poświęcone tych frazeologizmom śląskim i mamy tutaj choby takie frazeologizmy: loło się śniego, choby pod brauzą, w Egowie mu tumpało, choby stopor koni lotało tam anazot, miał łapy miękkie, choby hauskejza, podziwała się na mnie, choby na jakiego łoskliwego chroboka. W gębie trzymał choby nupel, nie zapalono fajka. Maszyna chibła, choby wyszczelono z gable. Był taki zesterowany, że ręce trzęsły mu się choby galert. To są te wzięte z książek, które powstały w ostatnich latach. I moje ulubione wodorocki znoś. Kąsek dali, to jest cytat z Rafała Szymy, pozdrawiamy Rafała Szymy. Kąsek dali 4 kobiety, cisły rają, choby pancry najeżone krykami do Nordic Walking. Myślę, że potencjał tworzenia takich metafor, takich porównań jest wielki, ale są też te tradycyjne, które my znamy, bo my słyszeli od dziadków nieraz, co tak stoisz, choby, alleluja, choby, prawda? To też myślę, chyba nie ma na Śląsku żadnego, któremu by ktoś tak nie nazwał, więc tak stoisz i się nie ruszasz. Natomiast ja myślę, że
stopień nasycenia śląskiego nowymi frazeologizmami czy neologizmami jeszcze nie został wyczerpany, także myślę, że tutaj jest jeszcze dużo do zrobienia. One się pewnie będą pojawiać naturalnie i na pewno dla wszystkich, którzy i czytają po śląsku i go używają, no to jest naturalny proces kształtowania się języka, więc jestem bardzo ciekawa analogicznej rozmowy na przykład za 10 lat, na ile ten język się jeszcze zmieni w stosunku do tego, o czym tutaj rozmawiamy. A może jeżeli już jesteśmy przy takich przeskokach czasowych, to jeszcze takie pytanie o ten odbiór, czyli debiutował Pan tą książką, znaczy Hanusik debiutował w 2014 roku, a gdyby ta pierwsza część powstała dziś, to jak dzisiaj wyglądałby odbiór tej pierwszej części? Czy byłby analogiczny, czy większy? Czy to może za sprawą tego, że ta książka się pojawiła te 10 lat temu, współcześnie, nie tylko na Śląsku, ale myślę, że w wielu miejscach Polski tak wzrosło zainteresowanie Śląskiem? Cechą pierwszego Hanusika jest to, że był pierwszy. I myślę, że też jak patrzy się na ilość tych dodruków, ilość popularności, ta pierwsza tajla chyba największą sprzedaż ze wszystkich 5 tajli komisarza Hanusika. Myślę, że dzisiaj to by była jedna z pornostu książek, z pornostu tytułów, które się ukazują po śląsku, bez których można nie byłaby, no i tak powiedzieć, po afasie nieskromnie, swego rodzaju fenomenem, jak się rozchodzi o sprzedawanie tamtej pierwszej tajli. Dzisiaj by to był kolejny tytuł. Ciężko powiedzieć naprawdę, jakie byłyby wyniki z sprzedaży dzisiaj. Ja mogę ino powiedzieć tyle, że jestem fest dumny z tego, że taka moja mała ciegliczka do budowania obecnej pozycji języka śląskiego udało mi się dociepać i myślę, że dzięki Hanusikowi, dzięki książkom Rafała, Szymy, Marcina, Szewczyka i innych pisarzy już ode mnie go do Teroski, że po śląsku się nie dopisać, że śląski to jest ino te fest złożliwe słowo gwara, prawda? Te inną taką gwara, którą baby mogą pogodać, cykać do szkupania pierzo na wsi. Teroski już nie powie, że literatury po śląsku być nie może, bo ona już jest. Znaczy, nie każdy go dają, ale to są ludzie, którzy naprawdę mają fest dużo złej woli i fest mało wiedzy. Jak najbardziej dowodzą i kolejne książki, że literackość śląska istnieje i po pierwsze, że książki mogą powstawać, ale też, że kształtuje się pewnie odnoga po prostu języka artystyczna, czy taka odnoga literacka, wysokoliteracka, więc to są wspaniałe informacje. No i też to może takie ostatnie pytanie na koniec. Jak kształtuje się narracja po śląsku? Czy jeżeli na co dzień myśli Pan w języku śląskim, ja to wiem, że to sformułowanie myślenia w danym języku jest dużym uproszczeniem, natomiast czy ta narracja się kształtuje właśnie analogicznie do książek czytanych w innych językach, czy w ogóle dzieł popkultury, które były chociażby kryminałami bądź no, innymi takimi standardowymi opowieściami, ale jednak w tych językach i polskim i pewnie angielskim? To właśnie myślałem, bo to pytanie, po jakiemu ty myślisz? Bo po śląsku, po polsku, po angielsku, tak naprawdę by taki eksperyment myślał, że ja myślę, że myśla głównie równoważnikami zdań. Także można to wynika z tego, że jest gibką myślę, może mocno słuchaj tego, nie wiem. Śląski jako język narracji ma zicher pewne ograniczenia i takim podstawowym ograniczeniem, które się rzuca w oczy, zwłaszcza jak się przekłada z polskiego na śląski, to jest, no właśnie, wiem, że profesor Jaroszewicz godo, że ja imię słowy występują w śląskiej godce, ale tak naprawdę w to z nos słyszą Ślązoków używać imię słowów w taki einfachowy, codzienny godce, prawda? Stąd ja z tych imię słowów rezygnuję, co by ten śląski miał taki bardziej naturalny klang, co by on był bliższy temu, co idzie richtig posłuchać się na ulicy, na placu. No ale jak się rozchodzi o sferę leksykalną, o zasoby słownictwa śląskiego, to myślę, że te które dali, że
Nie, wiesz co, dialog bo pogadać to się idzie, ale jak chcesz całą narrację okludzić, to ciebie braknie tej leksyki, braknie ci tego słownictwa. No i cięższą książką, którą że przekładą, to były chyba te eseje o sprawki Tomasza Kamuzeli, które się ukazały w za progres pod dwoma tytułami Limits i Styknie. To jest książka, którą się chyba za dobrze nie sprzedało i u której mało w to słyszał. A fest żol, fest szkoda, bo to jest książka, która nie jest pisana do śmiechu, która nie poczytacie w ciągu jednej nocy. To jest książka o prawach człowieka, o łamaniu praw człowieka w Chinach Ludowych, w Rwandzie, w Ameryce Południowej, w większych krajach. Natomiast ta książka, która traktuje o fest poważnych tematach, pokazała, że leksykalnie śląski język jest w stanie dźwignąć najcięższy temat też. No i to chyba sprawia, że dzięki temu i ta literatura i język nie jest ciekawostką, prawda? A to nam przecież chodzi, żeby stały się tak ogólnie rozumiane. Tutaj już powoli chyba będziemy zmierzać w stronę audiobooka. I tutaj pojawiło się jeszcze pytanie z czatu. No i właśnie bardzo jest interesujące, więc myślę, że jeszcze poświęćmy mu chwilę. Pani Nina Nowara-Matusik pyta, czy planowane są tłumaczenia Hanusika na przykład na polski albo niemiecki, albo edycje dwu- lub trójjęzyczne. No ten eksperyment my realizowali przy trzeci tej Hanusika, komisarz Hanusik i Sznupok, kaj pół książki jest po polsku, pół książki jest po śląsku. Czy ta książka sprzedała się w 2 razy większej ilości egzemplarzy niż Ingwerteile? To chyba jednak nie, ale to już też Peter Długow musiałby powiedzieć genau. Znaczy to pytanie też nie jest nowe, to pytanie się pojawiło jakaś tam na trefach autorskich na które jeżdża. I zastanawiam się, jakby to miało fungować, bo z Eli atutem tych książek jest właśnie ten ich klang, ta ich melodia, ten ich śląski humor. To na zicher coś się będzie traciło w tym przekładzie na język polski, czy na język niemiecki. Myślę, że analogicznie też. Zanim zacząłem pisać po śląsku, też próbowałem pisać opowiadania o sprawki po polsku, oparte na jakichś tam wspominkach mojego Ołpy. I to jakoś tam nie fungowało. Dużo miałem te wrażenie, że trochę czułem się tak, jakbym oglądał ten enerdowski western o Winnetou z lat 60., że te Indianery mają takie fajne fejderpufy na głowach i jeżdżą fajnie na koniach, ale po jakiemu one gadają po niemiecku, choby byli z Leipzig, a nie jakaś tam z dzikiego zachodu. No i to trochę w tych translacjach też tak jest, ale jakby richtig pojawił się pomysł i pojawiłyby się środki, fundusze na wydanie dwujęzycznej albo trójjęzycznej wersji kiedyś książki. Myślę, że Nazicher i Peter Długosz jako wydawca rozważą poważnie taką ofertę. Jeszcze tutaj pozwolę sobie przeczytać jeden komentarz pana Henryka Jaroszewicza, że w wydaniu zasad z zeszłego roku nie ma już imiesłowów przymiotnikowych czynnych i że tutaj faktycznie uzus zwyciężył, także to jeszcze nawiązując do poprzedniej wypowiedzi. A teraz już powoli będziemy zmierzać w stronę wysłuchania audiobooka, także bardzo dziękuję za wszystkie odpowiedzi i za obecność i za też pogłębienie tej kwestii języka. Sprawy językowe są niezwykle interesujące z perspektywy pisarza. Wysłuchanie tego to jest czysta przyjemność, także bardzo dziękuję i już oddaję mikrofon. Dziękuję pięknie. Mikrofon zaś w moich rękach. Dziękujemy Ci, Marcin, za to fajną godkę. Dziękujemy też Tobie, Zofia, bo jak Państwo słyszeli, Zofia tako inkszo perspektywa nam pokazała modo dziołcha z Olesna, którą masz